¿De dónde salió ese robot tan extraño? Pero no puedo entenderlo. Alvin. Ustedes jamás podrán derrotarnos. ¿Quién ganará? La batalla comienza. No te sorprendes. ¡Aquí estoy! Oye, Yamcha, Goku se ve muy extraño. No entiendo qué le habrá sucedido. ¿Acaso fue mucha la energía que le robó ese androide? Se despega esa energía. No, ellos no habían absorbido su energía. Estaba cansado desde el principio. ¡Su energía no fue absorbida! ¡Lo que pasa es que mi papá está enfermo del corazón! Cuando ese sujeto vino del futuro dijo que Goku se enfermaría gravemente del corazón. Gohan, no digas esas tonterías. Hace 3 años recibió una medicina para curar ese mal. Se supone que ya no debe presentar ningún síntoma. Lo único que sucedió es que absorbieron algo de su energía. No te sorprendes. No puedo respirar. ¿Qué le está pasando a mi cuerpo? Mi deber es acabar con Kakaroto. Ustedes chatarras caminantes no se metan. Detecté esa energía. Es mejor que lo hagas de una vez, así que ven y pelea. Estoy interesado en saber si ustedes pueden sentir el miedo, aunque sean unos robots tontos. ¿Él también? ¡Vegeta! ¡También puede convertirse en un Super Saiyajin! ¿Acaso no era cierto que un Saiyajin no podía transformarse a menos que fuera tranquilo y de corazón puro? Yo soy tranquilo y mi corazón puro. Mi corazón tiene sin maldad. Pues entrenaba duro. Hazme mi convencido. Fue en ese momento cuando me di cuenta de mis límites. Y a causa de mí, fue cuando aparecieron de repente los poderes de Super Saiyajin que se encontraban dentro de mí. Ya no queremos seguir escuchando tus sermones. No importa que hayas cambiado. ¿Eso es todo lo que puedes hacer? ¡El ataque! ¡Ven! La pelea ha terminado. ¿Qué te ocurre? ¿Eso fue todo? Será imposible lograrlo. ¿Quién ganará? La batalla comienza. 16, si tu mecanismo está a punto de detenerse. Además, mi compañero Vegeta está totalmente de acuerdo para que le funcione con el androide 18. Resultaste ser un maldito robot. Tienes que resistir, por favor. Esto no puede ser. No puedo creer la velocidad que tiene. Tú puedes derrotarlos.
pasó contigo? No me digas que te quedaste dormido. Ese poder que puedo utilizar como última esperanza. Ya no hay necesidad de buscar al androide 18, porque voy a exterminarte en este preciso momento. Mejor lo mato. ¿Qué demonios estás haciendo ahí, Cell? Fusiónate lo más pronto posible y no me hagas esperar. Es una buena oportunidad y no dejaré que interfieras. Te daré tu merecido, ¿no? Trunks, no interfieras en esto. Vegeta. Mejor prepara. Estás equivocado, papá. Les demostraré que yo puedo detener su desarrollo. Y no me importa si para eso tengo que matarte. No seas absurdo, chiquillo insolente. Jamás te atreverías a atacar a tu padre. Puedes perfeccionar tu maldito cuerpo. ¡Adelante! Jamás podrás ganarme. Hace tiempo que no los veíamos, número 18. ¿Ya notaste mi presencia? ¿Cómo vas a lograrlo? Acércate 1 milímetro más y explotaremos los dos. ¡Desaparécete! Esto no puede ser. ¡No es justo! No escaparás de mí donde quiera que estés. ¡Maldición! ¡Es un miserable! Siento lástima por ese pobre. La pelea ha terminado. Siento lástima por ese pobre diablo. No esperaba ser atacado por ese poder. Pronto morirá. Parece que no eres lo que yo esperaba. Tu fuerza y velocidad deben ser las mismas. ¿Quién ganará? La batalla perfeccionado tu cuerpo no has cambiado en tus poderes. Debo ponerte en ridículo justo como la primera vez. Resultaste ser un pobre canalla. Eres un sujeto desagradable. Será divertido. Llegó el momento para conocer mi poder como ser perfecto.
quiere que destruyas el futuro de todos nosotros. Insecto, no estás peleando en serio, ¿verdad? Sea divertido. Llegó el momento para conocer mi poder como ser perfecto. Vaya. Tú primero dijiste que ibas a darme un merecido porque nuestros poderes no se comparaban. ¿Acaso ya cambiaste de opinión? ¡Cell! ¡Desaparece! ¿Cómo es? Me fue muy fácil. Te decepcioné, Vegeta. ¡No! ¡Estoy soñando! Bueno, ya llegó la hora de exterminar. Vaya. Tú primero dijiste que ibas a darme un merecido porque nuestros poderes no se comparaban. ¿Acaso ya cambiaste de opinión? Estúpido. La pelea todavía no ha terminado. ¡Qué incompetente eres! ¡Cuidado! Qué persistente eres, pero en este momento hay que decidir estar aquí. ¡Estoy atacando! Y ahora, el golpe final. Vegeta. ¡Qué incompetente eres! ¡No fastidies! ¿Qué está pasando allá? ¿Quieres asustarme con esas palabras, Trunks? Será divertido. Llegó el momento para conocer mi poder como ser perfecto. Tú también has perdido las esperanzas. Sí, ya veo. Yo seré quien te Tienes un extermine de una poder vez por estupendo. todas. Te felicito. Debo aceptar que tú me superas bastante. Pero tú nunca me ganarás con esas técnicas. Yo soy invencible. Estás diciendo cosas sin fundamento, solo quieres asustarme. La isla está hecho un desastre. Estaba esperando que me atacaras. ¿Crees que tú también has perdido las esperanzas? Ni siquiera tendrás la oportunidad de poner a prueba lo que es mi verdadero poder. Y ahora, en la basta de juegos. La pelea ha terminado. He perdido las esperanzas de ganar. Mátame. Vaya, finalmente ha llegado. El guerrero Goku lo estaba esperando. ¿Quién ganará? La batalla lo que me lo demuestres, Kakaroto. Por fin tendré una respuesta. Sabré por qué Goku se encontraba tan confiado. Creo que esto fue suficiente para terminar con el calentamiento. Las peleas deben ser así, de lo contrario no tendrían caso. Bien hecho. Si peleamos
De esta manera, el combate será más entretenido porque así demostraremos quién es el más fuerte. Sí, yo pienso lo mismo. Esta pelea es extraordinaria, y sería una lástima que se terminara si uno de nosotros cae fuera de la plataforma. ¿Qué te parece si eliminamos esa regla para que no haya ningún problema? ¡Vamos, enfádate ya! ¡Estúpido! Tal vez tiene una nueva técnica para derrotarlo. Vamos, ¿por qué no te opones y me atacas? No tiene caso que sigamos peleando esto. Claro, si es que no quieres sufrir más. Tiene un poder sorprendente. ¡Sigue, papá! No peleas en serio, Sonic. ¡Ataca! ¡Qué maravilla! ¡Lo venció! ¿Eso es todo? Pero en este momento hay que decir se ve que has perdido gran... ¡Es tu turno para pelear, Gohan! ¡Qué manera de bromear! No puede atreverse. No creo que esta batalla sea tan fácil, y menos para este niño. ¡Qué ingenuos! Pelea. Tú protegerás la paz de este mundo a como dé lugar. Quieres ser un investigador, ¿no? ¡Aquí voy! Es que es imposible. Gohan era un niño muy tímido. Desde muy pequeño pasaban muchas cosas que ni siquiera yo podía entender. Todo era muy confuso. Cuando me pongo furioso, pierdo el control y expulso todos los poderes que se encuentran escondidos. Además, he entrenado en la habitación del tiempo. Y mis poderes se han incrementado. Vaya, ¿creíste que con esa fascinante historia me harías temblar de miedo, gusano infeliz? Enfádate para que me demuestres tu verdadero poder. ¡Vamos, enfádate ya! Estoy seguro que le ganaremos. ¿De qué te tratas de ser un escudo? ¡No te perdonaré lo que hiciste! La pelea ha terminado. Vaya, qué obstinado es. Parece que no se enfada aunque lo torture. Es una verdadera lástima. Quiero derrotarte con mis propias manos, maldito. ¿Quién ganará? La batalla Me lo comienza. imaginaba.
Nadie podrá detener a Gohan. Es el guerrero más fuerte cuando está dominado. Eso es lo que te mereces, Cell. Al final, tú serás el que fracase. Tal vez eso es lo que tanto esperaba Goku. Más vale que no te confíes. Finalmente, Cell va a mostrarnos sus verdaderas habilidades en esta pelea. Tiene un ki enorme. Parece que estremeciera. ¿Qué te parece? Ahora sí pelearé con toda seriedad. ¡No me provoques! Es muy rápido. ¡Gohan! ¡No estés jugando! ¡Derrota a Cell inmediatamente! ¡Gohan! Tú eres el único que puede matar a Cell, así que hazlo de una vez por todas. ¿Cómo lo hizo? ¡Atácalo, Gohan! ¡Esta es tu oportunidad para atacarlo! ¡Soy invencible! La pelea ha terminado. Estás acabado, Cell. ¡Despídete! Maldición. ¡Despídete! ¿Podré vengar la muerte de mi padre? ¿Quién ganará? La batalla comienza. Sus poderes son incomparables. Se le ha regresado con poderes inalcanzables. Las semillas del ermitaño. ¿Ya no tienes más semillas? Las hemos utilizado todas. ¡Canalla! ¡No eres nadie para usar nuestros poderes! Dime, ¿qué sucede, Gohan? Vamos, ¿por qué no te opones y me atacas? En el otro mundo, estoy hablando con la ayuda de Kaiosama. Reúne todas tus fuerzas y atácalo con un Super Kamehameha. Si lo haces, podrás ganarle a ese sujeto, Gohan. Te lo garantizo. Sus poderes son incomparables. Tiene tanto miedo que se está volviendo loco. Venga mi muerte, por favor. ¡Anda! ¡Elimina al monstruo de Cell! Perdóname, por favor, porque claro, durante la pelea tuviste que sacrificar tu vida. Mira, hijo, yo voy a divertirme en el otro mundo junto con Kaiosama. Así que tú diviértete en la Tierra, ¿de acuerdo?
realidad no hay nada que podamos hacer. ¡Es magia! ¡Magia! ¡Magia! ¡No, Gohan! ¿Qué pasa contigo, Gohan? No pierdas tu confianza. Con Goku ya no jugaré más contigo. Te mandaré al otro mundo. ¿Qué sucede? No estás dando tu máximo poder. Todavía te falta mucho. ¡Soy invencible! ¡Ahora, Gohan! La pelea ha terminado. Bien, lo hiciste muy bien, Gohan. Ya sé que tienes pensado matarme para convertirte en una larva y viajar en mi máquina del tiempo para después buscar a número 17 y 18 en el pasado. Y un ganador. La batalla comienza. Pero si tú eres solo azul. No cabe duda que tu fuerza como ser perfecto fue extraordinaria. Pero en este momento, lamento informarte que yo puedo derrotarte. Ya ves, aunque diste un pequeño viaje, esa es la razón por la cual sabes muchas cosas sobre mí y los demás. Vaya, lo que dices es verdad, has incrementado tus poderes, pero sería absurdo que me derrotaras, eres solo un niño. Voy a exterminarte en este preciso momento. No volveremos a vivir en ese infierno jamás. Yo seré quien te extermine de una vez. Toda tu información fue captada con ese robot espía. Déjame decirte que fue una simple mentira de que tú puedes derrotarme. No permitiré que vayas al pasado por nada. Nadie puede ser tan poderoso como yo, así que prepárate. Cell, eres despiadado, así que jamás te perdonaré lo que hiciste. Pusiste en grave peligro a mi mundo. Prepárate a morirse. Escúchanos, toda tu información fue captada con ese robot espía. Tienes opción, se ve que ya no tienes poderes para defenderte. Maldición. Entonces te sorprenderás con esta técnica especial. ¡K-B! ¡Desaparece para siempre, Cell! ¡Desaparece para siempre! ¡Maldito! La pelea ha terminado. Ahora sí, he terminado con todo. Gracias, muchachos. Gracias a usted, Goku.